22 unit rumah warga Desa Tasiwalie Kecamatan Supa, rusak diterpa badai angin kencang yang terjadi Sabtu dini hari. Kejadian ini menyebabkan 9 rumah warga rusak berat, 1 rusak sedang, dan 12 lainnya rusak ringan, termasuk sebuah perahu nelayan yang juga ikut mengalami kerusakan akibat bencana ini. Menanggapi hal ini, Bupati Pinrang Irwan Hamid, Ahad, 17 April 2024, turun langsung untuk melihat kondisi warga terdampak bersama beberapa pihak terkait. Pada kesempatan ini, Bupati Irwan mengungkapkan bahwa, bencana seperti ini memang kerap terjadi pada musim-musim pancaroba seperti saat ini. Olehnya itu lanjutnya, untuk menunjukkan rasa empati, pemerintah Kabupaten Pinrang akan mengupayakan langkah terbaik untuk segera menyalurkan bantuan berupa kebutuhan pokok dan uang tunai bagi warga terdampak. Bupati Irwan juga meminta warga, terus meningkatkan kewaspadaan akan potensi bencana yang masih mungkin terjadi, terutama bencana alam hidrometeorologi dan angin kencang, yang kerap menimpa warga yang bermukim di pesisir.